Deputadu CNRT hateten rejime tranzitóriu rekrutamentu majistradu no defensór públiku, desizaun husi governu hodi solusiona problema setór justisa iha Timor-Leste. Iha tinan 2017, governu Timor-Leste deside haruka fila majistradu no defensór públiku husi estranjeiru, tanba sirkunstánsia husi Estadu iha momentu ne'ebá. Maibé tinan ne'e governu kria fali proposta lei alterasaun rekrutamentu majistradu no defensór públiku, tanba daudaun ne'e setór justisa presiza tulun husi juís, prokuradór no defensór públiku, la'ós timoroan, hodi solusiona problema sira ne'ebé setór justisa hasoru iha Timor-Leste. La'ós orientasaun, é desizaun do Estadu, ho sirkunstánsias Estadu nian iha momentu ne'ebá. Iha momentu ne'ebá. Agora, ita-nia realidade oin seluk, ne'ebé la'ós orientasaun. Mas ne'e desizaun de Estadu, Estadu tomak asume responsabilidade ne'e, ho ita-nia sirkunstánsias de situasaun iha momentu ne'ebá. Ne'e ka? I ohin loron ita-nia realidade rekere duni, realidade de setór justisa rekere duni katak ita presiza tulun. Presiza tulun atu rezolve, ita porque la'ós problema ita-boot nu'udar jornalista, ha'u nu'udar polítiku, i ita-nia timoroan sira ne'ebé tuur iha tribunais sira ka hanesan juís ka sira-ne'e, la'ós problema ida-ne'e, atu diskrimina sé, atu valoriza sé, la'ós problema ida-ne'e, mas problema mak ne'e, ita-nia situasaun, ita-nia povu, ita-nia sidadaun sira ezije justisa. Ida-ne'e mak problema, obrigasaun Estadu atu buka solusaun para solusiona problemas kona-ba ezijénsias do povu. Tanba hotu-hotu, tribunál serví povu, parlamentu serví povu, i governu serví povu. Entaun, fatin sira-ne'e atu haree oinsá mak fó solusaun, buka solusaun. Entaun, parlamentu ho governu ninia obrigasaun maka tenke prodús lejizlasaun sira nu'udar instrumentu legál hodi fó ba tribunál sira kaer nu'udar baze para depois buka solusaun ba problema sira. Tersa semana ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi sesaun plenária aprova ona proposta lei númeru 15/6, segunda A, primeira alterasaun lei númeru 18/2007, loron 18 fulan Janeiru, iha faze jeneralidade, ho votu a favór 38, kontra zero no abstensaun 14. Simão Ximenes, Jacinto Fuca, GMN.